Hey, ¿qué tal amigos de YouTube? Hoy les traemos el top 5 de las mejores motos eléctricas de este 2020. Así que vamos. Y scooter de SEAT. New RQI GT. Posición número 3 tenemos a la Zero SRS. Posición número 4, Vespa eléctrica L3.
Y en última posición, pero no menos importante, New NGT. Y pues bueno, me gustaría saber cuál de estas motos a ustedes les gustó más. Los invito a suscribirse, darle like a este video y si quieren más información, aquí abajo les dejo un link con el detallado de todas las motos. Éxitos.